Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga aga binugawain sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Nobyembre 21. No, second to the last Sunday of the month kita sa November. Mga ka-aksyon, may ara na lang kita 34 days until Christmas. No? Kag 41 days until New Year. Lapit na gilang kayo and we will be celebrating Christmas sa sininga tuig. No? Kaya if you remember sa naligad iyang tuig, medyo waigid sa pag-celebrar na may Christmas, pero ang selebrasyon naton hindi parehas ang atong selebrasyon sa managliligan. So ining Pasko, we hope we can at least gather, hindi lang observe gyapon sa mga protocol para sa sining panahon sa Pasko. Well, anyway, mga ka-aksyon sa karon nga Domingo, ang atong sining pagpangalaga ginudulong gyapon sa inyo sa Dr. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Of course, padayon ang atong sining health advocacy sa aton nga mga ka-aksyon, no? Kaga sang nagligad ng imbisita naton diri ang ining si Dr. John Alejano bla. Karon ato naman siya nga manginbisita, istoryahan tabla anong sitwasyon na naton subong, no? Sa pungsod Pilipinas, no? Sa as far as our health situation is concerned, no? Si Dr. John Alejano is the medical director sa Balay Atipan, no? Ning Balay Atipan, balan naman ina karon para nga matagaan pa damo sang pamangkot man sa akon kung paano ina di ang ining Balay Atipan, ano mga serbisyo nga mahatag. Anyway, hambalan ta na karon with the medical director sa Balay Atipan, Dr. John Alejano. Pero maistorya kita sa iban nga matupiko with Dr. Alejano angot sa health situation natin, especially in this time of pandemic diri sa pungsod Pilipinas, sa Bacolod, Negros Occidental, no? So ari sa aton linya ang medical director sa Balay Atipan, Dr. John Alejano. Dr. Mayngaga, and welcome once again diri sa aton sa Kapehan sa Aksyon. Good morning, boy. Happy Sunday. Happy Sunday man. Good morning sa ipong nagpalamati. Okay. Good to be here. Yes, thank you again, Doc, for giving us your time, no? Kaya nagligan, nakaistorya kita, but I think you were in Manila at that time, no? Pero subong may kaya ari ka diri sa Bacolod, at least ang aton sining istoryahan, Doc, anay una nakita naton ang kaso sining COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, even the whole Philippines. Daw naganubo na gid sa Doc, no?
nagadutay na lang ang kaso naton? Yes, boy. Based sa data ng alin sa Department of Health, we're improving. So somehow ang aton nga approach through the Department of Health, it's working. But para makashare ko sa data, may disclaimer lang ko kay I'm not an epidemiologist. I'm neither a data analyst. So although I'm a medical practitioner, based man ko sa data sa makita ta sa DOH tracker kag sa world data. So somehow but still bidata at sa timay, I'm trying to be as accurate as possible. So ang data ta subong it's improving in man. So on a national scale, ang everyday tang number ganubo, no? Ang recent data sang kahapon, that's November 20, Saturday. Ang total cases ta is only 1,474, no? With 200 deaths. So munang latest data sa the whole Philippines. Compared to the previous September peak, which ang pinakataas to sa September 11, based sa ilang data, ang peak tas sa September 11 was 26,000 eh. 251 a day. No? With a 7-day average of 20,000 a day. So, if you remember, sa nga muna nga time, mid-September, on a national scale, grabe itong peak. That was our peak sang third wave, ano, if you remember. Third wave, itong peak. And then that time sa Bacolod, if you remember, gakaran-karan ng aton citizen din, no? Naubusan to oxygen, nawadaan sang supply sa bulong. So, ang mamuntong nga time nga tag 3 digits ang Bacolod. So, grabe ito mo itong pinaka-peak tas ang September. But somehow, October and November, nagnubo na ginaman siya. So, 1,400 na lang na national daily cases. And then sa Bacolod, subong tag 2 digits na lang, no? Ang latest na data from Bacolod PIO, 15, no? 15 a day, kag 17 a day the other day. But may aragyapon tayo sang reported deaths, no? So, muna nga itong data. Kita na ng pangnubo, and I would presume, Doktor, nga ini bangod sa aton man nga, daw nagkakuha na, daw nagdasig na gitang rollout naton sa aton nga vaccine, no? Oo. Kay ang vaccine rate ta, gin-focus, ano yung primero yung focus ito sa NCR, no? Kaya dito man niya ang epicenter sa Philippines. Kag ang population density sa NCR kadamol gito ya, so with a population of 12 million dito ang naging focus ang vaccination. So ang ilang rate subong they claim it's 90% na, no? Damo na sang na-vaccinate. So because of that rollout ng vaccine sa Manila, nag-drop kita ng kaso ta. And then there's this approach na from general lockdown na gano'n na lang sila, focus lockdown, granular. So, nag-focus sila, naglain ng ilang approach, ang alert level 1, 2, 3, 4, with granular lockdown kada barangay or street na umulan na. So somehow, nakabuligid man decrease some cases. And then, of course, the rollout, number one, getting rollout. And then, of course, there's the minimum health protocol, wearing of mask, distancing, kag ang hand hygiene. So, nakagid ang bulig. And then, ang DOH, although may mga kulang din man, but ang effort nila makita ta. So, I give it to the Department of Health. And of course, ang bulig man sa komunidad. Sige. Nakari kita subong sa ginatawag nga booster shots ba na? Aning booster shot na tawag naton. Kaya ang aton nga mga bakuna ni may limited period malani ang iyang efficacy mo sa aton nga lawas. So, amon ang booster shots ginahatag na naman. I think diri sa Bacolod gani
nakastart na sa booster shots, no? May nabalaan ko nga mga hospital gani ang ilang medical staff nagsugod na sa booster shot, no? Ano daw kining booster shot? Saan mo siya dapat ihatag sa fully vaccinated? After ka fully vaccinated ka, anong period antes ka tagaan sa booster shot? Oh boy, ang booster shot, these are additional doses ng vaccine nga kailangan ihatag sa population. Based sa data sa abroad, sa western countries, sa US, in spite of the high rate of vaccination, gasaka gyapon ang infection rate. No? For example, subong sa US, ara na sila sa fifth wave. No, kita pag ulan katapos sa third wave, naka fourth and fifth wave na sila. In spite of 80% na sa population nila vaccinated. So dito na lang kita nga amo na ang rason. So one, ang immunity sang tao after vaccination, even after infection, nagawane, naganubo. No? Kaya ang passive immunity sa vaccination, it's artificial eh. So ang imong tidwa na kaklase sang immunity ang humoral immunity mo nang produce antibody, mayara na siya sang half life. Do nagadula siya somehow. So ang observe sang expert, sang mga scientists, sang mga virologists, 6 months naga-wane down na, naganubo ng antibodies ta. Okay. So, ang booster, amo na siyang nagpapangon liwat, no? Gidogi na para remind yung lawas mo kung anong tsura ng virus. Okay, kung isa ka kalipat man niya ang aton nga immune system kung anong tsura ng virus. Especially nga nag-mutate no, ang virus. No? May Delta variant, so may mga bagong variant, so they have to make a new set of vaccines nga ipa-remind ang cell kaya ang memory sa aton nga immune system ka short term. Memory cell ta ka short term no sa artificial immunity sa munang vaccination. So wane off na siya 6 months. So that's why after 6 months ang imong last dose ang completed na primary series sang 6 months ago, kailangan mo booster by this time. So for example, ang imo last dose was June, no? Whatever brand. By this time dapat ma-booster ka na. June, July, That's just one dose, no? One dose. So December. 6 months. Ang J&J, because it was given at one dose lang sa imong primary vaccination, going off pa na siya earlier, 3 months. So, kung nakatigaan ka J&J, dapat earlier booster mo. Okay. Galing kay tungod na bagulang siya natigaan sang emergency use authorization sa FDA. Subong pa lang tayo naka-roll out sa aton nga na booster dose. Nauna na yung ganing iban eh. Nauna na ang US booster, ang Israel, kaduwa na mag-booster ganitong Israel, gasaka gyapon ng case. But kita, somehow, nakastart na ta sang aton booster. Ang aton lang yung issue, ang problema ta, ang aton yung limited nga stocks, no? Supply, oo. Kaya kagisa pa, why pa takatapos ang aton primary doses? Pila pa lang ka% on a national scale, no? 33%. Sa population of 111 million, 33% pa lang na-vaccinate nationwide. So ginaanay. So ang focus gid dapat unahon gid anay na ang primary vaccine sa general population para makalabot ta sang somehow matamat no 50% sa population ta amo nang tawag nila nga population protection, and then on towards the herd immunity of 70%. So amo nang target unahon ginanay galing kitungod nga ang mga healthcare worker kag ang mga vulnerable people like the elderly and the people with the comorbids, siguran ta na lang daan sang booster. Kay ara naman may stock ng gin set aside for the booster doses. So diri sa Bacolod,
this week nakastart na tas ang booster doses sa mga private hospitals. Then in one mall, no, the other day kita ko to mga dentists nakastart na sila sa booster nila. So there is for isa ka private hospital where I belong, we will be having our booster shot at the end of November. Okay, for me, for example, ang ako niyo was AstraZeneca. Ang last dose ko was June, no? First week ng June. So by December 1, dapat ma-vaccinate na kami. Isang booster shot. As an added protection. Para magsaka ng imong immunity. So subong by this time siguro, let's say, yung initial vaccine, AstraZeneca, it was noted to have efficacy of 60% up to 70%, no? Nag-wane off na siya by half, let's say, ang protection ko subong, ano na lang, 30%. By December, basta mo na lang by December. By na. So, para magsaka-saka ng imong protection to 90%, mapa-inject na ko booster with another brand nga they have noted nga it will increase to 95% even, no? So kung sa AstraZeneca ang imong na bakuna sa imo kay mo booster shot, pwede nga lain nga brand. Yes, ang mga tawag na heterologous booster. Pa-vaccinate ka with another brand, let's say an mRNA like Moderna or Pfizer. Much better ang imong vaccine rate up to 95%. Pwede ka man gyapon sa the same brand as homologous AstraZeneca. Mas taas man gyapon, 94% ang vaccine rate, ang immunity rate, response mo. Galing kay because of the limited stock, limited supply, ina-focus ani nila to sa general population, especially vaccinate naman ta sa mga 17 and below, no, 12 to 17. So ditugit pinabira. So ang mga majority sang stock sa dituan ay focus ang available dang mRNA like Moderna sa mga private hospitals amo nang ihatag na booster, no, sa mga medical frontliners. Mahatag lang ko sang do kudos man sa Bacolod City, no, City Health Office, kay they're doing their best, no, to somehow ramp up the supply. Ramp up the vaccination, no. Sa subong sa Bacolod, almost 50% na ta. Sa population of 580, I want to be exact, ang population sa Bacolod is 586,715 citizens. Nakalabot na ta almost 49% vaccinated. Ang target sa population ta is, target i-vaccinate, 470,000 something, no? So nakalabot na ta sa almost 50% of that target population. So we're getting there. So kudos to the City Health Office nga box to the max. Ang ilaga ni program, national program, at the end of the month, diba? May sa November 29, 30, kag December 1, may aras ang 3-day na target nila is 15 million. All over the Philippines. All nationwide na. Para at least speed up ang aton nga population protection. In fact, we're planning to ma-volunteer kami sa family. Mga puro kami MDs. We will find time to volunteer para makabulig ta sa community. Ang mamuning aton himo gid. You have to help the effort. It's a national effort. It's part of our obligation. So somehow we're getting there, but of course layo pa ta. Hindi tagid magkalimtan nga ang aton nga minimum health standard. Mapugwa pa, I think, ang national IETF sang stricter guideline nga hindi mag-allow ang 12 years and below nga magkato sa mall anay kaya hindi pa sila vaccinated. So amo ni sila magkadala sa infection sa balay. Okay. Ang mga 12 below 12 years old.
dapat masuksok gid ang mask in case nga kilalan gid. So ang dugang ko lang gid ganing information, just wearing the mask, no, based ni sa nabasa ko the other day ang British Journal. Suksok ka lang mask, manang suksok ka lang mask, this will decrease the rate of infection up to 53%. 53. Sa mask lang na. Oo, mask lang. Oo. Kung mag-social distancing ka pagit, mas ga-improve ang protection ng tao. No? But of course, kung vaccinated ka, somehow, though kampante ka, but of course, hindi ka dya pag-ubaw ng mask mo kay maskin vaccinated ka, maskin ganun naka-Pfizer ka, may kilala kung ano, vaccinated, fully vaccinated, nagka-infect pa. Although, kung vaccinated ka, ang imo yung symptoms is milder. Due na ng sipon, okay na. Ang problema, kung magpuli ka sa balay mo, may tigulang to sa inyo, may vulnerable ng individual, ang muna silang matamaan. Ang muna sila ang ma-infected. They will go into severe and critical. No? So, ang muna ang aton nga paminsaron gid. Kag ang idugang ko pagid nga information, although nubo ang kaso ta. Kahapon 1,470 ang bago. Sa Pilipinas na. Sa Philippines na, no? Hindi lang na ang absolute number. Dapat tanawin ta kung ano ni ang active cases. No? May active cases pagyapon nga 23,000. So, tingnan mo, 1/4 lang ang new cases. But kung tanawin mo, ang active cases, 23,000. But hindi na ang tanawin mo pag it is the percentage of cases kung ano ni sila, kung ano ni classic cases. Let's say, ang sa ila data, ang active cases is 23,000 and 62% of that 23,000 are either asymptomatic or mild. No, do ikaw daw gusto tayo nga katol-katol tutunan, so amo ng kaso 62%. Pero tanawon mo kung ano niyang 38%. These are severe and critical. So kung tanawon mo most 40%, critical. So do ka dangerous. No? So ang ginatanaw sa expert, this is because of the variant. No, compared mo na siya sa 2020 sa original na Wuhan virus, the time ang mga active cases almost 90% mild lang eh. Hindi pata. Hindi lang siya mo nakagrabe. Oo. But subong, although juta yung kaso, may mga deaths ka pa, 200 plus nationwide, tapos ang imo nga critical to severe, mga 30%. Almost 40% kasi. So, kung tanawan mo ang bala, hindi lang yung numero, kundi ang imo yung kontra. No, do mas grabe because of the changing, mutate ng virus. No? Kaya every time ma-infect ang tao, kaya hindi pataya kalabot sang herd immunity, ang virus will have a chance to mutate and become a new variant, which can be more virulent than the original one. And then ang lain pa kay, although you're vaccinated, because of the new variant, malutsan ka infection gyapon. Kasi why pa na ma-recognize ang immune system. Umanitawag na breakthrough infections. So maskin vaccinated ka, nalapnan ka paghihapon, doon nalutsan ka bala. That's the breakthrough infection. Amo na gyapon ang naga-move sang surge, no? Gasakan gyapon ang kaso. So kung tanawon mo sa Europe, no, kung I'm sure you're aware sa Europe subong, or Austria, they're now going into national lockdown. Ang ila to kaso tag 50,000 pagkibot ka, no? Kita ya 1,400 na lang. May mga 100,000 pa lockdown ng Austria. Ang Netherlands gaginamo, may mga anti-vaxxers. So in spite of the high rate of vaccination, kasaka gyapon ang kaso. So because of this breakthrough and then the changing, mutating virus. So kung amo na ang makita ta sa Western countries, dapat kita maandaman. Okay, ang wave, it comes from an epicenter. Malabot ka na di saton. So we just gone through a third wave. Why pa ka fourth wave?
Basta, So that's why may warning ang Department of Health. This morning napagwagan ni si Dr. Vergeri, Oo. Undersecretary of Health, nga because of this increased mobility na, no? Oo. Sa Manila, level 2 na lang. Naghalog-halog na. Oo, naghalog-halog na. So, ang mobility ko, no, though saka na siya to 98%, no? Mobility sa tao. So, gina-warning niya, gid, kung hindi ito kahit isabong active cases nationwide is 23,000, and then kung ma-maintain ito ng level 2 nga alert level, kag hindi mo sige binungol, sige mask, makalabot kita 6,000 a day nationwide by mid-December. Okay. No? So from 23,000 active cases, kung amo ning aton subong yung pag-andam, Merry Christmas kita kuno ya kay tinubo na lang ang active cases. But kung ang tao hindi gid mamati nga sige lagaw, mga 12 years and below, sige lagwa sa mall, malabot kita kuno balik ta sa 20,000 a day sa mid-December. So mo nang warning niya. So why pa takalabot sa population protection andam ng tagyapon. So kami why kami gagwa, no? So sa community, why kami gapamol unless it is really necessary. Kaya kami, we go to the hospitals, make our rounds. So every time nga tapos mo clinic, bantayan mo na ilawas mo, observe ka 5 days, ubase kron ko mo ako nang nagaplaning ka na ginman Kaya although nag-wear ka mask, maski na N95, hindi na siya ka-filter out totally. That's why it's N95, 95% lang. That's why when we do our rounds, I use 2 masks, no, 2 level of mask. And then, although why nagin man gagamit sang face shield, kung ara kami sa hospital facility, we use face shield yapon, or at least goggles. No? And then when we do our surgery, level 4 yapon, when you say level 4 hazmat, no? Especially sa mga emergency cases. Hazmat yapon, we don't, we did not discontinue wearing of the level 4 biosafety protection. Ang hazmat naman ng cover all from head to foot, tapos doble ng imong PPEs double gloves, tapos ang respirator mask sa healthcare facility. Kaya lagyan iti maski na vaccinated ka, hindi mo itikapon, we cannot let our guards down. Until na we have our booster, then have our immunity improved to 95%. But still, tanaw namon on a community exposure, hindi gigyapon pagabaw ng mask ta. No? Amo na ato ni pakapabalugid sa komunidad ta, nga ang mask ta hindi gini mahalin. Kung tanawon ta, basi forever. That's why yung baga na iban, why gabili sa forever, but ang mask siguro forever na ni. Kaya iti, with mask wearing can somehow protect you. Kung especially ikaw, kita, damo di may allergic rhinitis. Damo na sang nag-comment nga, uy, wag na ko ba na naktakis ang allergic rhinitis because of the mask wearing. No, expose ka da sa pollen, seasonal nga da ng atong ding tubo. Iban din ka, sige allergy, sige asthma. But I don't know kung may studying magwa later on nga ang rates ng asthmatic attack, ang allergic rhinitis attack, po siguro because of the wearing of mask. So this should be a habit na. Bali ang mask ya doc is not only for the COVID virus, kundi sa iban nga mga mga kaproteksyon na sa imo sa iban pagid nga mga muna ang inambal nimo sa may mga allergic reaction sa iban sa mga matters sabi, makaprotect sila, no? Yes, not only biologic, no, of course ang konpagit ang smog, no, ang pollution. So magkatok to sa Manila, kung para ka sa Pasay, alin ka sa airport, grabe yung pollution. So, di ba, cover mo ang imo ilong. So, it protects you. So, kita mo sa mga Asian countries like Japan, mayara na sila yung hay fever, may mga season, mga nag-bloom, mga nila bulak. Grabe ng rates ng hay fever nila. That's why they wear mask.
So kung tanawon ta mo ginamatabo siguro. Ganda nakita ko yung Brother Doc sa una, sa ibang na countries like Japan, Singapore, mga muna. Why pa yun yung COVID-19 niya, ang mga tao magwa ya, daw ka mo nakita ko nagasuksok sang mask ya. Yung iban siguro da, may araman sila guro da sang medical problem. Let's say banda may ara sang immunocompromised sila. Let's say banda post kidney transplant. So take sila medication nga ang ilang immune system ganubo immunocompromised. So they wear mask. So but then of course mga allergy on. So amo na yung mga reason nga ang masking sa tanaw ko no hindi kini madula no. Gani Kag maskin na subong manong face to face na klase kay we're playing catch up economic wise, education wise. Kulihot ng Philippines, so that's why gina-speed up na ang aton nga vaccine para maka face to face na ta. Correct, Though pila na lang ka country ang wala na kaya face to face classes including the Philippines Though naulihin na kita sa pagbukas Oo. So amo na no. Hindi pa gid ang tanaw sa experts ma-control yung pandemic by 2023 paguro. And then ang recovery 2024. So ang ginaobran naton as part of the healthcare system, we're doing our part. Why makamiga panago? Sige makamiga punto clinic, sige kapon accept patients, kiti lanan sa patients ang mga physicians. So pasalamat lang ta nga why matamalatnan because of our precautions in the vaccination. So we're thankful sa DOH kabalo man sila sa protection na. So sa A1 priority mga healthcare worker kiti ang gatubang patient para sa treatment ang mga doctors and nurses. So protektahan kita sila. Then of course ang tao mabulig man no. Hindi sila sige pasaway. December na, kapululi na tang mga tao, mga OFW, they're going home for Christmas. So, maning aton balantayan. So, may warning ang Department of Health. Dok maabot ayan ang chimpo ni nga ang ining COVID ni daw pareho na lang sa ordinaryo nga masakit lang ako matapikan kada imnan mo lang bulong. Pareho lang trangkaso do imnan mo lang bulong. Oo, para sa flu ng H1N1. Wala na ang first ning pag-tuhaw sa H1N1 atong ang pandemic of 1918. So, pila to ka years before siya na-control, 2 years, 3 years. Why pagani to ya vaccine that time. Amo ng flu. So, amo tong flu pandemic sa una. Ang flu pandemic na tawag nila sa una. Amo tong Spanish. Spanish flu. Pandemic. So, no-control siya. Pero ang vaccine gani na-develop late na, 1940s na. Before World War I. World War II. Ito yung Spanish flu was during World War I. So subong tanawon mo ang flu na-control because of the vaccines ng H1N1, but of course kinatigaan to booster every year. Kaya it is a common knowledge sa medical community nga ang virus it is inherent man sa virus nga ma-mutate ka na sila yan. Although it is not living, it is just a particle. Though tanaw mo, though dust na siya, galing kay miyara siya sang RNA, miyara sa nucleic acid nga maka once given an opportunity to infect an individual like us, maka-cause siya infection. So kung ang imong immunity sa flu nag-wind down, pag-booster ka every year, higalayin ang klase nga virus ng flu, no, nag-lain ng variant. So every year, develop sila bago nga set of variant nga H1N1. So every year. So ang tanaw sa expert, kung makontrol sa ng COVID pandemic by 2024, may yearly
yearly okay. booster. Booster, mga yearly, Tanang mag-wind down na siya. And then another pandemic na naman kasi because of the climate change, syempre movements ng tao, then of course the lifestyle, etc. So ang climate change siguro. And of course, aragin na ang kagaw, no? Germs. We have been living with the various germs from bacteria to virus for millions of years. And then kita natabuan lang tayang na-expose na. So, mas dugay na sila sa aton. So, somehow, we have to survive. We have to get used to this. So, we will be living with it. And then, of course, manad naman lang tao. But of course, ang aton yung precaution, hindi na malipatan. Like, lipatan ko lang, wearing a mask, it's gonna be a habit na, which will stay with us for a long, long time. Okay. Sige. Doc, magbalik kita, istoryahan natin ining services naman, sang Balay Atipan, of which you are the medical director sa Balay Atipan. Istoryahan natin ang mga services nga gina-offer sa Balay Atipan, including kung paano ini ma-avail sa aton mga ka-aksyon, no? Sa ining serbisyo sang Balay Atipan nga nagabulig, ang tinutuyos ni at least para ma-decongest ang aton mga ospital sang mga kaso, mga gadamos mong kaso, hindi lang hindi lang COVID, no? So mabalik ako, Doc, you can put down your phone, tawag lang kami balik sa imo, and we will discuss sa Balay Atipan sa aton sininga pagpangalagan. Okay, boy. Mga ka-aksyon, balikan natin dugay-dugay, no? Si Dr. John Alejano sang Balay Atipan, no? Meanwhile, mga agaday kay Sam Hartwig dira, kay Ana Sinoro, good morning man, kay Miss Jinky de Alagdon, sakay ay salamat gid Sam Hartwig, nakapakapidis nakapadala sa stars, no? Thank you gid, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, no? Kay Dr. Matt Mayo. Sakay Beboy Villasor, kay Doc Matt Mayo, kay Star Mayo, ginatamyan ni Ma'am Vanessa, si Lily King, Raymar Swatu, Imperial, Alma Oligon, kag tanan nga pamilya sa Barangay DSB, no? Kay Ligay Villares Achivar, good morning man, ang vaccine nga nagipa-register ang QR code, kag no result, okay lang na, fully vaccinated na kay ma-travel. Sige. Henry Martinez, kung reformulated ng booster shots. Sige, makutuntak ng pagbalik sa kaibigan natin Henry, no? Sige, kay Rochelle Fulgencio Susana, Martin Aliling, good morning, no? Kag sa ibang dira, standby, mabalik kita sa Kapehan sa Aksyon ni Dr. John Alejano, pagkarapos lamang sang importante naton nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag kasi mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Inikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplok sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod.
Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Jan Alejano ang aton sining nga bisita karon nga Domingo diri sa Kapehan sa Aksyon. Hambalan naton ining parte sa kuan. Doc, good morning liwat, Doc. Yes, good morning sa liwat, boy. Doc, may ka pamangkot gali no before kita magkadto sa isa naton kahambalan. May ka pamangkot diri ini kunong booster shots, Doc, nga ginahatag subong reformulated na ni siya nga kuan nga vaccine. Sa aton nga stock para sa Moderna mRNA, so the same na ni siya. Yapon. The same. Hindi siya reformulated. Okay, ti mga donated pa man ni. Covax. Amo na sa pagkabalo ko. Dito ya sa US, I think reformulated na yung mga Pfizer na makabato siya sa variants. But still, maski na parehas na siyang batch of vaccine, maka-boost man nagyapon sa immunity. Hindi remind daw re-expose mo ang immune system para daw ma-remind siya kung anong tsura sa virus. Okay. Makabulig yapon, but because of that, although hindi siya reformulated, makasakag yapon siya sa vaccine. Sa vaccine rate, 95% after mRNA. Okay, sige. Pero kung reformulated, mas kung pag siya, Doc, no? Kung reformulated? Okay, kung let's say updated na, para sa BioNTech, in-update nila ang ilang stocks. Mas kuso pagit. But we have, maski na hindi pa reformulated, okay man nagyapon. Para lang i-remind lang ang aton immune system. Balik ko nubo na to ang imong antibody, dugangan siya, masaka naman sa liwat, no? Yes. That's what we're hoping to achieve. Okay, sige. Doc, sa hilo ako, ining balay atipan bala, kumusta na subong kay we understand, is it operational na gid yan, ang fully operational na ang balay atipan naton? As of now, we're still on the early stage of our operation. So we're still doing the dry run kaya ang aton staff di pagin man mo a total of 5 staff nurses, but kamatamat pa kami hire pa. And then we're still kaya bago pa lang kami ka-roll out sa amon ng electronic medical record. Okay, we have our own management information system, nabilang hospital information system. So praktisan pa sa staff so electronic. Although nag-operate kami, we're doing teleconsultation, nurse visit sa mga pasyente, sa mga balay-balay. We're able to coordinate laboratory testing through third-party lab sa Bacolod. May mga lab laboratories na we have a good relationship makavisit ang medtech sa balay sa pasyente kung gusto nila sa balay. So somehow we are still perfecting the system. That's why hindi pa kami roll out fully, no? Although we have patients every day, gina-perfect pa naman ang system. And then of course ang nurse no doubt mayroon na sila skill, nursing skill, bedside manner sa pasyente sa balay nila. It's a totally different setup compared sa hospital. Sigurado ginamon nga why kami sang kulang. Pagkukulang sa paghatag sang amon nga services. So di pa ko pa man lang kami October pa man lang, so November although man tapos na ang November, but still we're trying to perfect things. May mga stocks naman, we're trying to ramp up our supplies in preparation for December and of course sa 2022. Siguro by December, tentatively, dito kami mag-roll out to do.
Gina-develop na naman ang amon website para makalink ang patient for appointments. So isa na lang yung pindot ng button sa website. Makasabat dahil ang amon staff. But as of this time, their usual cell phone and landline. So para lang dry run. And then we're meeting almost every day. KTV na perfect pa naman ang system. Of course, ang sistema sa aton staff. But still, we're doing that. We're taking care of patients, COVID and non-COVID. So we have patients who have other medical conditions, urinary tract infection, ngayon hindi gusto mag-hospital. We have our specialists on call who can do teleconsultation, even do house call by the medical staff member, mga specialists sila. And then of course the regular teleconsult almost every day with our staff nurses, and the daily visit kung kinahanglan. Then we do may other packages, depende sa case ng pasyente, kaya depende sa needs. So gina-perfect pa namon na, and then ang package, ang initial package care namon, at least there are 2 nurses visit sa balay, and then of course there's the daily teleconsultation. So kung isa unlimited na kung isa pasyente may mga issues, they have problems, they can call anytime. Our line, and the nurse will be there to answer, and then to refer to the attending physician kung kailangan dayon. So we've been doing that. We have our system, we have our office, but ang amon nga major engagement sa patient is through teleconsultation, through video call and phone patch. Okay. And then we're making the medical record as complete as possible. Kaya amon nga aton data. Kaya ang amon nga mission is to give hospital care sa balay, and we will prove that home care is safe. It is like a hospital care sa balay himuon, and it's going to be cheaper. So we will be showing this data. That's why we are trying to make all the efforts nga mag-ubra kami sa medical record, and this data will be shared to everybody nga ang home care is feasible, and it is safe, and it will be less costly for the patient. Kaya ginobra naman isang mga advanced countries like mentioned earlier before, the US, Australia, been doing hospital at home for more than a decade already. And then Singapore is moving towards that direction also. They have their own home care. Based on studies nila, it's feasible, but they are focused on taking care of non-COVID non-COVID lang. Singapore. But sa Balayatipan, why limit? As long as you need the services of our staff, we're ready to take care of you. But hindi kami ka full swing pa, kaya base overwhelmed pa kami. Because gapan pa kami, increase pa kami, pang-recruit pa nurses. So ang amon organization, it's still at the early stage. So be patient with us, kaya we are still developing. But pretty sure siguro before the year ends, makastart na kami. Hoping. I would agree nga sa nasiling mo Bladok nga mas cheaper ni siya kag mas mapos para sa mga pasyente, knowing nga sa mga private hospitals kuno subong I don't know, may mga report na nabaton nga magpa-admit ka, you need to deposit ija mga 50,000 para tungod sang problema sa PhilHealth niyo. Ang mga private hospitals sa mga non-emergency cases, may aragin na sila yung cost of care. So they have to pay the salaries ng nurses, ang services, ang supplies. It's understandable. They have to keep on operating
with the cost. So may ara ginaya cost of care. So they require down payment para they can give the good quality care sa patient and needing hospital care. It's a natural practice sa hospital industry, sa private hospital. Sa government, no doubt, why na down payment kaya it's charity. Ang PhilHealth, ang issue lang sa PhilHealth kaya because of this pandemic, may issue to sa ilang budget, sa ilang well, I don't know how they're doing right now, but of course, kung makita mo naman, they owe billions of pesos as reimbursement sa mga private hospital. So, anong mahimo sa private hospital, of course, ibalik kinaya sa patient. Even sa Manila, some private hospitals are now thinking of not renewing their PhilHealth accreditation. Mag-charge na sila cash sa mga pasyente. So, amo na nga itong problema because of this pandemic. Nakitaan na nga ang cost of healthcare is really expensive. How about to sa balay atipan ang pasyente makagamit sa PhilHealth o hindi siya makagamit? Asal na hindi pa. Okay, it's out of pocket. Out of pocket siya kay it's a special service. Kung tanaw mo, it's a special service outside of hospital. So, though personal lang nga go order ka, no? Delivery, it's out of pocket. But of course, it is a lot cheaper. So, mag-down payment pa lang, mag-admit ka, it's a lot cheaper. So, but eventually, I think, because of the move of PhilHealth, mayara na ang PhilHealth sang isolation package benefit sa mga pasyente nga na home isolate, isolate na COVID, tapos na-isolate sa balay. May ginapagwa na ang PhilHealth. No? I think it's about 5,000 pesos sa balay. Kung ara kaya sa community isolation unit, let's say, ara kabi sa isa ka hotel, ang PhilHealth, may ara sila sang package na I think it's around 20,000, 21,000, if I'm not mistaken. Kung ang facility is accredited by PhilHealth. So may ara sila sang gina-offer nga packages, but subong way pa na I think na roll out kit. May kulang pa sang mga requirements. Dapat ang hotel may ara sang portal sang PhilHealth para maka-file sa claim, no? etc. So muna siya. So sa home care, why pa? It's mostly more out of pocket. But eventually siguro ang mga HMOs, okay, because they have their OPD benefits, but it cover na siya later on. May mga HMOs like I think ang Kaiser Pinit ang Kaiser may ara sila sa OPD benefits eh. So kapin pa sa mga nag-retire, I think they can cover that. So sa Philippines it's out of pocket, not like in the US. Kung home care, it can be covered by their Medicare and Medicaid. Correct ko. Eventually siguro malabutan na isa sa mga HMO sa daso namon na yung pag-renew sa amon guro HMO guro i-open mo ni namon kung bala ini nga services pwede mo-cover, no? Yung home care nga services pwede mo-cover sa amon HMO, no? Siguro depende na sa mga HMO siguro amat naman ginatuna naman nila doon para kung pa ni ma-cover sa ilang nga benefit sa ilang mga clients. Oh, that's what we're hoping to achieve, no? And then with our data, we will try to show it is safe doing our healthcare sa balay. It is more affordable for the patient. So makita na sang industry, sang HMOs, i-cover na nila later on. We hope na manang ma-achieve ta. Sige. Well, anyway, Doc, before we end, gusto ko lang hatag tani ang contact numbers sang balay atipan. Sa landline may arang 468-5203. Yes, pwede sila contact dira o sa 468-5203. Kag sa cellphone number
ang 0929-478-0834. No? Pwede, Correct na. Yes. pwede That's ka mo dira. contact number. Pwede sila makatawag dira, inquire or gusto niyo mag-avail sa serbisyo sa balay at tipan. No? Doc, salamat gid for your time again. Medyo lang ala na kita. Thank you very much Dr. John Alejano. Thank you, boy. Thank you again for the opportunity. Sige, may mga kaksyon si Dr. John Alejano, sang Medical Director sang Balay at Tipan. Si Dr. Melvin Ibanez, nag-remind man nga sa aton sining pagpapakod sa aton lawas, kinahanglan naton ning mga tawag naton mga supplement pala sa lawas ta. Isa sa gina-recommendar niya ining Neuromega bla. Ang Neuromega ilan ni-formulate ng mga doctors. Formulate nilang Neuromega, may silimarin, may sa liver, sa atay, kag available ini sa mga butika diri sa siyudad sa Bacolod. Kung hambalan nyo lang ang Neuromega. No? With that, mga ka-aksyon, salamat sa iyo po sa aton. Diri sa Kapehan sa aksyon karon nga edisyon September, Nobyembre 21, no? 34 days until Christmas, kag 41 days until New Year. Sa tanan, maraming salamat mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Filipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Bawat komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.